Un mardi soir sur la terre. À l'heure où certains regardent un bon film en famille, d'autres, eux, commencent leur journée ou plutôt leur nuit de travail. Rose-Hill s'avère être le coin idéal pour les travestis. Ceux qui veulent de la compagnie ne se rendent plus au jardin du même nom qui a été détrôné, semble-t-il. La ville des fleurs n'est pas en reste. C'est là que nous rencontrons Wendy, 31 ans, et Jenny, 32 ans. Leurs prénoms ont été modifiés pour leur sécurité. Mwa, mo Espagne, anfin, ena trwa zanfan, pa marye, 15 an, 12 an, avek dernie 8 an. Zot kor mo travay. Enn zanfan kolez, li fer pre-voc. Li pe aprann, par exanp, li ti kontan aprann mekanisien, me li pe fer aprann lor la, fer lor bann de trwa zafer. Aprann bann koutir osi. Se mo get mo bann zanfan. Enn abitant de Quatre Bornes, e mo ena 32 an, biento 33. Mo ena de zanfan, enn fi ki pou gagn 12 an set ane si, e enn garson ki pou gagn 6 an biento. E ofet, le de zanfan, se de per diferan. Mo ti ena 15 an, wi, nou ti bann kamarad. E apre, nou ti dan problem, tousala. Ti pe bizin, parfwa, demann sa arete, pou kapav get nou, met so kart an gaz, tousala, so kart pansion, dimoun kokin li. La, enn zour nou al danse. Nou al danse, mo al trouv larout la serye, premie fwa. Hein? Premie fwa gagn enpe larzan, res ladan mem. Mo ti pe fer li avan, hein, bien lontan. Sa mo ti ena 21 an, anviron. Mo ti pe fer sant dapel. Ah ouais? Ouais. Ouais, parski mo enn dimoun ase edike. Mo ti fer Form 5, BPS, e mo ena 23 inite. Me avan, mo ti ena bann problem avek ladrog. Donk, mo gagn plizier kes ki, asal li pa pe fasil mo gagn travay. Si mwa, nou ti enn dimoun ti konn ramase, li ti pou plis, ti kapav donn enn 50 000 par mwa, li ti pou fer. Parski ena zour ki nou gagn bann travay ki pey nou, nou gagn nou 3000, nou 4000 roupi, me pa toulezour. Par exanp, enn klian kapav vini, li pa bizin etranze, mem enn Morisien mem. Kapav, se pa pou pas enn lanwit, li donn nou 4000 roupi, 5000 roupi, gramatin, li rann nou 5000 roupi. Me selman li rar. Selman bien lontan, a Grand Baie, toulezour nou trap par nou 5, par 6, 7000 roupi. Nou trape bien lontan. Me aster travay inn tonbe, nepli parey kouma avan. Avan, koumsi dire, mo ti pe fer li toulezour. E mo ti pe bizin trouv omwin 4000 roupi par zour. Parski mo mari ti enn toksikomann. Me depi ki mo'nn separe avek li, e la, mo vinn plito dan lafin di mwa pou le lwaye, pou mo bann det. E, wi, plito dan lafin di mwa. Mo vinn zis, koumsi dire, pou mo pey mo lwaye. E pou mo aste enn bann zafer pou mo bann, anfin, pa pou ma fi, parski mo pa tro li. Pou mo garson. Dizon, mo ena enn klian ki Enn klian regilie, sa? Avan, me la, mo pa tro, tro trouv li. E li ti kontan, li kontan aste mo kilot. Hein? Li aste mo kilot. Omwin 700 roupi. Boukou perver, bann trik enn tipe inkrwayab. Nou kapav deboute mem pase zour nou, swa avoy kiksoz lor nou. Mo deza gagn kout delo petrol, nou met petrol ladan. Avek enn fwa, zot ti apel mwa, dir mwa, "Fi, demann zalimet avek twa." Mwa, mo pa koste, mwa, mo gagn kout boutey delo, avoy delo lor mo vizaz. Mo finn fer tou mo kondision avan ki mo rant dan transpor la. Me letan mo rant dan transpor la, plas ki mo pe dir li arete, li pa pe le arete. San reflesi, mo ouver laport transpor, mo zet mo lekor. Pou lavenir, mo ti a voudre enn zour parti, ale, se pa travay, se pa marye, sa mo plan. Parski mo dir zot, vey inpe zot zafer, mo drwa sa, zot bizin respe mwa, me mo lavi sa, mwa ki anvi koumsa, samem ki mo ena pou mo dir, respe nou, get to zafer, mo get mo zafer, me eski li vinn demann bouse manze, si mo al tap so laport, mo demann li 10 roupi, li donn nou, nou demann dimoun 10 roupi. 5 roupi, dimoun pa donn nou. Zot sanz zot regar anver nou. Parski nou ena nou zanfan, nou pa enn plezir pou nou ditou. Mo ena trwa zanfan, mo bizin gete, parski personn pa ed mwa. Ni 100 roupi osi, 50 roupi osi, personn pa pou vinn donn mwa. Li demann enn tipe respe plito, parski, kouma li pe dir, personn pa pou donn nou, se nou swa, me ek fer zot kone tou ki nou pa pe fer sa de gete de ker, ha. Li pa enn plezir ki nou pe vinn la, nou pe fer sa, me sinpleman se sa mem ki nou pe kapav fer, parski aster la, trwa kar travay demann sertifika moralite. Comment ces mères de famille se sont-elles retrouvées à faire les trottoirs ? Le plus vieux métier du monde leur permet-il de vivre décemment ? D'autant que des énergumènes, elles en ont vu défiler quelques-uns. Quid justement de la sécurité ? Et puis, à ceux qui les regardent de haut, elles ont ceci à dire. Car même si la vie ne leur a pas toujours souri, ces filles, elles, gardent le sourire. Et surtout l'espoir en un avenir meilleur.